Ubwa mbere, mwese mu cyubahiro, umwe wese mu cyubahiro ciwe yiyumve. Aha turi mu muryango, none rero tugire amahoro. Saba amahoro, ubumwe, iterambere n'umutekano mu gihugu cyacu. Mfise akanyamuneza ku izina ry'abo twagendanye ryo kubona turi kumwe namwe mwebwe Barundi mukorera mu bihugu byo hanze. Ni akanyamuneza kadasanzwe kuko aha ni mu muryango. Turanezerewe rero, tunezerejwe n'uko mwigoye. Turazi yuko ubuzima bamwe butoroshe, mugabo kubona mwigoye mugahagarika ibikorwa mwari murimwo hanyuma mukaza kutwakira ni ikimenyetso kidasanzwe yuko mwiyumvamwo igihugu cyababyaye. Rero turahimbawe cyane. Nagira sabe iyo Mana yashoboye kuduhuza tuyikomera amashyi, tuyikengurukira cyane. Duhuye kuko twari twaje mu bikorwa ngaha muri iki gihugu cya Amerika. Twari twaje mu nama isanzwe ihuza ibihugu byose byo ku isi, aho igihugu cyose kiba kije kwereka amakungu ibyo muriko murakora, ndetse nawe ukahumvira n'ibyo abandi bariko barakora, kugira ngo mwumve namwe icyo mwokora ku buryo dushika mu migambi isi yose iba yiyemeje. Twebwe rero ntitwazanywe n'ibyo gusa, kuko twaje dufise n'intumbero yo guhura n'abandi bo mu bindi bihugu, cyane cyane Abanyamerika b'abagwizatunga, kugira ngo tubahamagarire kuzana imitahe yabo mu Burundi, kuko igihugu cy'u Burundi igihugu gifise kazoza. Turanezerewe ko Abarundi ubu tumaze kwibona, tukabona icyo turi kandi tukabona n'iyo tuja. Igihe naza ngaha kwari nko umenga no kwigishanya, mugabo ubu ndamaze gutahura neza, ndabona ko Abarundi turi ku rundi rwego. Ubu muraza muri benshi mu gihe c'akaruhuko. Mu kiruhuko twakiriye Abarundi benshi cyane, kandi twaramaranye iminsi 2 turiko turaganira turabe ico twokora kugira igihugu cacu gitere imbere. Ubu Abarundi bose nta n'umwe atazi icari, kuko burya ikosa rya mbere dukora ni ukutamenya ico turi caye tukacirengagiza tukibona. Utazi ico uri ntushobora kumenya n'ico ushobora gukora. None rero turahimbawe kuko Abarundi turamaze kumenya ico turi. Turazi ingorane twagize muri kahise, turazi ingene twazisohotsemo, tukamenya n'aho tugeze. Rero Uburundi buri mu rugendo, urugendo rugana ku iterambere ryacu, ry'igihugu cyacu. Twaciye muri byinshi, turasohoka mu magume, turubaka, turasubira turiyubaka. Hajya gusanura ibyasambutse, hasambutse ibintu, hasambuka n'imitima y'Abarundi, kuko twari tumeze nk'abahahamutse. Ariko buke buke turiyubaka, turatangura turabona yuko twese turi Abarundi, tutakiri b'Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa. Ico kintu cari gikomeye, kuko nta n'umwe yiyumvira ko twoshikaho twiyumva nk'Abarundi. We ntiwaba uzi ko uri Umuhutu, ubwo buhutu bwawe gumya, ntawe ubukwatse. Ari Ubututsi, bugumye, ntawe ubukwatse. Niwaba uzi ko uburya, niwaba uzi ko bugufitiye akamaro, uratwara. Mugabo Umurundi, twebwe ikintu dukeneye ni Umurundi, kuko naguma mbaza nti: "None ko jewe munyita se Barundi, mukaba namwe mwiyita Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa, ndi sende?" Abarundi ntangura kubarondera ndababura, nsanga Abarundi ntitwari twiyizi. Ubu rero Abarundi nababonye, mfise akanyamuneza cane kuko. Umunsi nabona Abarundi niho nabonye dutanguye twese kubona inzira tujamwo. N'ikimenyamenya, twasanze Uburundi butunze, ari twebwe twasamaye. Uburundi ntagire uzosubira kuvuga ko ari igihugu gikene. None ufise umutahe urashobora kuvuga ko ukenye? Wokena gute ufise umutahe? Ahubwo hageze gukoresha uwo mutahe. Mugabo uwo mwanya wo kumenya ko dufise umutahe ntawo twari dufise, twari twarawutaye. Ubu turabona igihugu cacu ko ari itunga idasanzwe ku isi yose. Mbere nimurabe aho Burundi buteretse, murabe ingene bumeze, bwo bwonyene ni itunga. Je murambwira abantu bose n'abanyamahanga, ndababwira ko Uburundi ni wa murima wa Edeni winyegeje ahantu, urinyegeza. Kubera iki? Mwese mwibuke Adamu na Eva, Imana ibajanye mu murima wa Edeni. Hari ahantu hari ibyiza gusa, hari itunga, ibyo kurya byose, ahantu habereye ijisho. Hanyuma Shetani ntiyemeye ko bahaba, ikiragendera bahenda kugira ngo bonyene abari bazokwikura muri wa murima. Ico kintu maze kubona Uburundi ico buri, naciye nsanga ari umurima wa Edeni. Erega jewe nkaba ndiko ndabisigura, ubutabibona ubu harageze ko tubibona. Umurima wa Edeni wari uhagatiwe n'inzuzi zingahe? Si zine? None Uburundi buhagatiwe n'inzuzi zingahe? Rusizi si uruzi rwa mbere? Kanyaru si urwa kabiri? Ruvubu si urwa gatatu? Maragarazi si urwa kane? Mu Burundi nta mazi arigera ava mu kindi gihugu ngo yinjire mu gihugu c'Uburundi. Uburundi nibwo buvomera isi yose. Aha muri Amerika narabivuze, barampaririza, nca ndabibereka. Amazi y'Uburundi, duhere ku Burundi uko buri, bumeze nk'umutima. Nimurabe hariya mu buraruko hejuru, muza kubona ari amavene n'amarteri havamo amaraso avomera muri cerveau. Nile ruva i Burundi rugiye ku mutwe wa Afurika. None hari uwogira impari yuko Uburundi atari umutima wa Afurika? Raba aho buri, umutima nturi mu gice c'ukubafu. None Uburundi buramajahe? Nimurabe ikarata y'Uburundi, ni iy'umutima kandi n'umutima wa Afurika. Uburundi cufata ayandi mazi, kuko twe dufise amazi anyobwa. Uragenda mwonga ukimba ukagira rusengo, ukura ya mazi anyobwa utarinda guhingura. Arahinguye, Imana yarahinguye kumiriye mu Burundi. Ayandi mazi aja muri Tanganyika, murazi ko aca aja muri Rukuga, agafata Fleuve Congo gushika muri Atlantike. Uburundi n'ubwo buhejeje kuvomera ibihugu vy'Iburaya na Aziya, buciye hamwe ku mutwe, kuko source du Nil iri Burundi ikagenda gushika kuri Mediterane. Mediterane ifatanye na Ocean Indien, cuza Atlantique ifatanye na Pacifique. Amazi y'u Burundi yamaze kwinjira muri Amerika. Aha muri amazi y'u Burundi, none hari amazi ya Amerika arazi Burundi mwamuzi? Muga y'u Burundi yo arazi. Nico gituma ni igihugu kidasanzwe. I Burundi nta cyatsi na kimwe kitahamera. Turabona ibindi vyatsi bimera i Burundi bitamera mu bindi bihugu, muga bimera mu bindi bihugu biri iwacu. Tumaze iminsi turiko turaraba n'ivyo ivyamwa tutahora tubona. Ubu amapome ararimwa i Burundi, imizabibu irarimwa i Burundi, ivyamwa vyose. Hariho anacardier turiko turarima, hariho céréales mil.